Mereka menyebutnya Vimana, kendaraan udara para dewa. Tapi, apa benar ini hanya mitos? Dalam kitab-kitab kuno India seperti Mahabharata dan Ramayana, Vimana digambarkan sebagai pesawat terbang yang bisa melesat cepat, melayang, bahkan terbang antar benua. Ada deskripsi tentang mesin berbahan merkuri, senjata sinar panas, dan sistem kontrol, ditulis ribuan tahun sebelum teknologi penerbangan modern ada. Beberapa arkeolog percaya ini hanyalah alegori, tapi kenapa deskripsinya begitu teknis dan konsisten di berbagai teks kuno? Apakah Vimana hanyalah dongeng? Atau bukti bahwa langit pernah dikuasai oleh teknologi kuno yang terlupakan?